Dan jumlah sifat nyang wajéb geutanyoe maklumi nyang na pada Allah Taala adalah jumlahnya 20, sedangkan sifat Allah Taala hana teubatas dalam 20. Pakon hana teubatas sifat Allah pada 20? Karena adalah apabila zat-zat nyang hana batas, maka sifat pula hana teubatas. Geutanyoe maklum nyang bahwa Allah Taala meurupakan zat nyang hana batas. Artinya, hana teubatas deungon zameun pajan na, hana teubatas deungon teumpat pat na, hana teubatas deungon kaifiat kiban na. Apabila geutanyoe yakini nyang bahwa zat Allah Taala saboh zat nyang na tapi hana teuikat deungon batas, maka wajéb pula geutanyoe yakini sifat nyang na bak Allah juga hana teubatas. Oleh karena nyan, apabila geutanyoe yakini hanya cit 20 sifat Allah, maka sama dengan dibatasi oleh bilangan. Apabila dibatasi oleh bilangan, menunjukkan yang bahwa itu bukan sifat yang memang abadi. Oleh karenanya, 20 sifat Allah Taala itu hanya yang wajib mengerti dan wajib teuteupeu. Sedangkan sifat Allah adalah hana batas padum boh. Kenapa juga harus dibatasi dengan 20? Di bawah 20 pun boleh cit. Di ateueh 20 juga jeuet cit. Kebiasaan geutanyoe maklumi dua. Yang pertama adalah karena 20 nyoe yang jelas memang na dalil dalam Al-Quran, daripada wujud sampai mutakallim. Dan yang kedua adalah dengan 20 boh sifat nyoe jelas meuteumé adalah mukhalafah Allah dengan alam. Leubeh daripada 20 nyoe hana that peureulée lé, karena yang pokok adalah pengetahuan, yang pokok kajian kepada ureuëng bisa dapat memisahkan wujud Allah dengan wujud alam. Apabila 20 boh sifat nyoe ka dalam kitab nyang neupeugét lé ureuëng kitab, maka dengan secara perhitungan akal yang sederhana, 20 boh sifat dimaklumi lé manusia, maka bak watée nyan meurilah dan jelaslah pisah Allah dengan alam. Seleubeh daripada nyan hana peureulée lé. Lalu kemudian, apabila kureueng daripada 20 boh, secara pemikiran yang sederhana juga han teumé lom pisah beda Allah dengan alam. Karena nyan keuh geubatasi pada 20, karena kureueng nibak 20 han meurumpok mukhalafah, leubeh daripada 20 hana peureulée lé karena ka meurumpok mukhalafah. Adapun memang 20 tersebut bukanlah itu memang sifat Allah yang memang mesti na. Nah, inilah penyebab-penyebab jih pakon 20. Lam 20 yang pertama wujud. Apa itu istilah wujud? Yaitu sifatun subutiyatun la tusafu bil wujudi wala bil adam. Wujud itu adalah satu sifat, yang sifat yang na itu dua peue. Adakala sifatnya itu nyok kepada subuti, adakala sifatnya itu nyok kepada salabi. Sifat nyang na bak Allah dua, saboh macam nyang itu nyok sifat nyan keu memang kuasa nyang na, saboh macam teuk sifat nyang itu nyok bak Allah Taala kuasa nyang na. Sifat nyang na geuboh nan sifat subuti, dan sifat nyang hana geuboh nan sifat salab. Maka karenanya keuh qidam, baqa dan wahdaniyah geuboh nan sifat salabi. Artinya kon memang qidam, baqa dan wahdaniyah nyang hana bak Tuhan, tetapi lé qidam, lé baqa, akhirnya lé wahdaniyah, itu nyoe lé jih kepada saboh makna, yang makna itu nyoe lé jih adalah menyatakan lé jih nyan nyang hana bak Allah. Karena adalah makna qidam nafiyul adami as-sabiqi lil wujud. Kuasa nyang hanjeuet na bak Tuhan. Nyang hanjeuet na bak Tuhan adalah jiduek hana yoh gohlom na. Peue lom nyang hanjeuet na bak Tuhan? Hanjeuet na lom bak Allah meurumpok hana bak ujong na. Hana jeuet jiduek hana yoh gohlom na geuboh nan qidam. Hanjeuet meurumpok hana ngon na geuboh nan baqa. Meunyoe meunan, apabila dua peue nyoe hana bak Allah, tinggallah posisi nyang pasti. Peue posisi pasti? Na Allah. Meunyoe nan posisi pasti Allah Taala dalam posisi na, maju ke depan han meurumpok dengan hana, mundur ke belakang han meurumpok dengan hana. Inilah nyang istilah han meurumpok ngon hana di ateueh surot likot geuboh nan qidam. Geutanyoe cit kheun peue makna qidam, ka awai na. Bék teugambar nyang bahwa ka awai na nisbah banding deungon na alam awai Tuhan nyoe. Tetapi peue cit nyang kheun ka awai na, Allah Taala cit na nyang na bak droeneuh nyan. Hana, hana. Ilikot hana, hana sapeue na laén. Beda dengan na alam. Alam adalah dalam posisi na, tetapi sebelum alam bersifat dengan wujud, maka alam itu bersifat dengan adam. Lalu barulah dudoe nyang alam nyan bersifat dengan wujud. Khusus bersifat alam dengan wujud itu adalah dengan neuijad. Pakon alam nyan ka na? Karena ka neupeuna. Terpaham daripada kata-kata Allah Taala menjadikan alam itu, sebelum alam diijad, golom alam neupeujeuet, teuntée dalam posisi hana. Meunyoe yue golom neupeujeuet pih alam nyan dalam posisi na, sunggoh neupeujeuet lé Allah Taala barang nyang ka jeuet. Meunyoe meunan, alam semesta ini adalah dalam posisi adalah wujud, dan juga Allah geutanyoe yakin dalam keadaan dalam posisi wujud, cuma perbedaannya wujud alam bil ijad dan wujud Allah adalah lidzat. Artinya, na alam karena hana lé hana, dan na Allah karena bak Allah hana sifeuet hana. Ka, na pendengaran ilée, deungoe kamoe. Barô ék pada kampung. Meunyoe deungoe hana meu'oh, muphom hana payah tanyong. Tapi deungoe ka meukri, muphom jeuet muphom, jeuet hana ko. Jadi langkah nyang pertama, nyang lôn peugah nyoe, ka meukri tu geudeungoe ka. Jadi, kiban muphom. Pakon geutanyoe na, karena hana lé. Pakon Allah na? Karena bak Allah hana, hana, ka nyoe na ko. Ha, itu beda kan itu. Karena bak Allah nyang na sifeuet wujud, bak Tuhan mustahil adam. Nyan kheueh makna mustahil adam. Bak Tuhan saboh lagée nyang na, na, hana. Ha, meunyoe hana, hana, tinggai, tinggai na. Tasurong likot. Sabe-sabe meurumpok ngon na. Pakon hana meurumpok ngon na? Karena hana, hana, hana ngon soe meurumpok. Geukheun kidam. Maju keue. Sabe-sabe meurumpok ngon na. Lagée nyan cit, pakon hana meurumpok ngon hana? Lagée atra bunoe. Karena hana, cuma geubalek istilah, kheun baka. Jadi, kalau demikian, qidam dan baka, meunyoe ka tayakini Allah wajibil wujud, ada hana geutuléh lé. Ka saya. Watée geukheun wajibil wujud sabe-sabe na. Hana payah peugah, ék na qidam. Meunyoe geukheun Allah wajibil wujud, hana payah meutanyong qidam. Meunyoe ka geupeugah Allah wajibil wujud, hana payah geupeugah pih baka. Meunyoe na iduek hana sigoe di likot, sama dengan kon sabe-sabe na, kon wajéb. Meunyoe meurumpok ngon ukeue sateuk hana nyang meurumpok, kon sabe-sabe na. Bak watée meurumpok ngon hana, ka hana lé na. Meunyoe meunan, pindahlah posisi alam dan ka sama dengan Allah. Ka jeuet alam dan Allah posisi jeuet na, jeuet hana. Meunyoe meunan, Allah Taala itulah kait jih Allah wajibil wujud. Alam mungkin wujud. Itu posisi beda. Karena alam mungkin wujud, antai na, na. Pajan na, beugadôh? Ka tiga. Pajan na, beugadôh ukeue? Ha, pajan na, lheueh gadôh? Lheueh gadôh hana. Tiga teuk, pakon na? Karena golom troh hana. Itulah tingkat nyang pun. Jadi, meunyoe meunan, na lheueh gadôh hana, dan na dang-dang troh hana, nyoe kon na keu nyoe. Puji? Puji? Kon na keu gadôh hana. Atau kon na, karena golom troh na nangko. Nyoe nan na geutanyoe na hi, hi, hi na. Nyang droe buet, kon nangko. Kalau bak zat demikian, bak sifeuet, di nyan cit nangko. Geutanyoe adalah alimon, tetapi beuyakin sebelum além, jahlon. Bak ujong além, bisa jadi troh jahlon nangko. Dinan treb idang além, dang-dang troh bodoh. Pajan troh além, oh lheueh gadôh bodoh. Pajan Allah Taala keureuja, kon karena ka gadôh iem. Dan pajan Allah piôh keureuja, kon karena bak ujong sementara neupreh pajan troh iem. Geutanyoe pajan tapeubuet, lheueh gadôh, lheueh gadôh piôh hai. Dinan treb tapeubuet, dang-dang piôh, ya, nyan na kampung. Kamu cuma beda. Ha, inilah mukhalafatuhu. Na payah tuléh mukhalafatuhu lil hawadits lam tu. Hana payah lé niku, hana payah lé, lé jeuet. Kon sama dengan poin kon hana payah peugah. Nyoe nan nyang keupeue jih 20, sebenarnya 20 nyoe keuneuk peuturi lé. Sengkira lé peuturi saboh lé. Wajib wujud, sudah cukup. Nyoe nan putra wujud nyoe, geuboh teuk wujud itu sifatun subutiyah. dia satu sifat yang menunjukkan kepada subut na. Meunyoe na, Allah Taala na neumeusifeuet deungon na. Sama dengan peue makna na meusifeuet deungon na? Na sagai hana bak Tuhan. Hana, hana bak Tuhan. Dan kemudian adalah na tersebut ka meurumpok na. Tapi na nyoe la tusafu bil wujud wala bil adalah adam. Na, tapi hana geukheun sampai na deuh, dan na hana geukheun sampai han yakin na deuh, sampai hana. Meunyoe na, na, tapi han deuh, meunyoe hana deuh, meuhana, hana pih han. Sehingga na kita geukheun hai ék kepada tingkat sampai deuh dan hai treun kepada tingkat sampai hana. Hana sama sekali. Jih na, deuh han. Jih na, meunyoe hana deuh, meuhana teuk, gadôh pih han. Itu meulakan itu, keu na. Na, na tau leumah. Na sampai hana keu, beutôi. Ada kena meuhib-meuhib itu, ya, itu lah. Abang kena ngon babah tu meuhib-meuhib. Nyoe na kiban barang nyang meuri moh ngon babah tu. Hana deuh, woi na deuh kheun, hana keu laju peuli, asai dipaih meuri niku. Jadi, bèk teucok keusimpulan karena hana deuh, hana. Atau teucok keusimpulan karena deuh, toh jih. Nah. Nyan bèk lé tapike, nan sama teukeue ngon Allah, bèk keunan nako. Ha, bèk keunan muphom. Sekadar geupeugah mantong, deuh hana sama dengan taneuk kheun hana. Bèk nyan teucok keusimpulan, bèk teugambar, meunyoe meunan Allah peureuseh lagèe keueung ataupun lagèe lé mamèh masyarakat. Bèk meunan. Peue cit nyang geupeugah lagèe nyan, semata-mata na hana nampak, dan semata-mata hana nampak bèk sampai hana. Begitulah kira-kira Allah Taala geuboh nan, sifat nyoe adalah subutiyah, la tusafu bil wujudi wala bil adam. Meunyoe ka na Allah Taala, toh bukti pat toh kiban. Han ék tabri bukti pat toh dan kiban, maka jijaweueb nyoe na Allah Taala hana, nyoe pih bèk. Pakon keu jeuet meunan adalah mengakui sesuatu benda na adalah kon meusti beuleumah. Cuma deungon tarasai nyang bahwa jih na meuteumé lah beukah. Pakon takheun keueung japli? Beukah jih peue teuma? Meuri peudeh meunyoe keunong mata. Meuri peudeh meunyoe keunong bak lidah. Sama dengan itulah peudeh lidah dan peudeh mata dia keunong itu asal. Allah Taala takalon teu asal tu, asal bekas neupeugah lé Allah alam. Soe rayeuk bekas alam binoe raya ngon bekas keueung bak japli bak lidah tu. Ya, tak nyoe tu. Meunyoe meunan, taturi Allah Taala lagèe geutanyoe turi keueung mantong sang ka jeuet tu. Hana meucé beudeuh that lagèe nyan. Meunyoe deuh ngon kiamat, han deuh keueung meunan. Karena dia itu sifat adalah halun. Dia sifat hal tu. Mana hal kon hissi, kon leumah. Jadi meunyoe meunan, takalon teuk, meunyoe nan geukheun teuk, nyan kira-kira gata meuheuet, oh, nyan lôn tupeue droe keueung. Nyoe teuka kheun keueung lé ureueng kheun nyang bahwa sama macam keunong keueung. Kheun macam teuk pakon nyan baru tupeue, nyan pakah na keunong japli kheun. Nyan teuka kheun keunong japli kon nangko, kon japli geumeukeusut. Ucit beukah japli nangko. Watèe geukheun lé ureueng nyang meutuah tingkat makam sufi, nyan Allah. Kon nyan bak kayèe Tuhan. Kon nyan donya Tuhan, dan kon nyan buleuen Tuhan. Nyoe ka makam ureueng sufi. Ucit nyan beukah Allah. Nyoe na bahasa ureueng sufi nyang tadeungoe nyang bahwa nyan Allah, nyan Allah, geutanyoe bèk muphom meunan. Meunyoe hana jeuet bahasa ureueng nyan, göt taiem nibak tapeugah. Meunyoe teuneuk tanyong, puot that tanyong bak ureueng nyan ko. Jadi meunyoe na geukheun teuk alam nyoe adalah bekas na Allah. Allah teuh na Allah, kon Allah teuh nama Allah na. Na sifeuet 20, na teuga, na carông, na leumeungoe, na keumalon, na meututoe. Karena nyan sifeuet subuti. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Ata taeu lagèe nyoe kira-kira, peue nyang taeu? Peue taeu phon? Na, peue na? Na Tuhan, hana? Hana soe peuna kana beukah. Peue taeu lom? Teuga, meunyoe kon teuga, han ék jinoe. Peue taeu lom? Na program, meunyoe kon na program, sigoe na mandum ranék ngon cucoe nyan. Tapi na program lah beutôi. Ataupun meunyoe han carông mandum, ataupun bangai mandum, ataupun memang putéh mandum, tetap na program. Dua, sudah na kudrah, na iradah. Artinya na ilmu. Bak neupeugah model ya Allah Taala, roh keudroe hana mungken, tetapi na ileumèe nyang Tuhan peugah. Meunyoe nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe. Kemudian kira-kira jih barang nyoe na deuh neueu lé Tuhan. Meunyoe hana deuh neueu, sama dengan jih meudapat deungon bak kaya nyoe, bak kaya jih. Deuh neueu lé Tuhan. Neuteupeue lé Tuhan, neudeungoe lé Tuhan, na neupeugah lé Tuhan. Geukheun teuk lahé Allah bak alam. Watèe geukheun lahé Allah bak alam, nyang keuneuk muphom teungku. Bèk tapike hinan Tuhan memang asai nyoe bak kayèe. Na kawan? Nyan bahasanya pakri. Meunyoe tapeugah lam kawan ramè, hana piôh hinan teungku. Hana piôh peugah lahé Tuhan bak alam, hana piôh hinan teungku. Mumang ureueng deungoe. Dan hana peureulèe peugah pih, tateukeudi ka na tutoe pakri. Lahé, peue lahé, na Allah pat tateupeue na, di alam. Teuga Tuhan, teuga, soe teupeue teuga, ubé noe raya. Carông Tuhan, carông, soe teupeue carông, lagèe nyoe model. Na neukalon Tuhan, lagèe nyoe mandum. Jadi, kita tangieng cit nyoe, nan keu mana? Alam nyoe adalah menggambarkan apa yang ada pada Allah. Allah na, tanda itu alam na, na Tuhan. Allah carông, takalon bak alam, tanda na carông. Allah Taala teuga, takalon bak alam, meuri teuga, dan seterusnya. Jih bahasa lôn agama jih kon bahasa nyoe lagèe. Jih bahasa ureueng ateueh nyoe. Jadi bahasa ureueng ateueh, ureueng ateueh nyang muphom nyoe. Bahasa geutanyoe, geutanyoe nyang muphom nyoe. Meunyoe tananggapi bahasa ureueng ateueh, salah. Dan keu bahasa Aceh jadi cok barang kan tu dipai bagoe ke cok, oh, jangan. Uyuek dan kan, nyan dah ngasuron kita. Kita nyoe ubat roh saja kali, hana teuma nangko, tapi uyuek ureueng Aceh keu nangko. Ureueng Raja kheun adalah barôh miyueb, kheun geutanyoe hinoe ilmu barôh keudéh beureuok nangko ka. Mangka beureuok ka seutôt nangko, jak sidroe hana teuma, kubu ka jak seutôt, jak barôh, ipai miyueb ka jak barôh. Jadi, bèk lé nyang bahasa sufi nangko, bahasa tari-tari droe. Na beda bahasa. Nyoe teuma teupeu, teucot pai di bahasa. Satu, maaf. Nyoe taék teukengon dari keutuh. Bagaimana? Nyoe taék teukengon dari keutuh tu, biar keutuh tu. Bahasa tu teukengon tu, keutuh. Kalau saya bahasa tu. Kemudian wujud tersebut la tusafu bil wujud wala bil adam. Pakon keu jeuet han deuh sampai leumah, pakon sampai hai treun sampai hana sama sekali. Li'annaha min jumlatil ahwal. Kan? Karena dia itu wujud itu termasuk dalam sifat ahwal. Sifat hal. Sifat hal itulah meunan droe cit nangko. Cuma sifat ahwal na dua. Na satu sifat ahwal pakon na karena na, na satu sifat ahwal na hana meudaleh ngon peulaén. Meunyoe meunan keusimpulan adalah sifat nafsi sifat ahwal wujud. Sifat ma'ani ngon ma'nawiyah itu juga sifat ahwal. Cuma sifat ahwal nyang na bak wujud dan sifat ahwal nyang na bak sifat ma'ani, dari perbedaan jih na, peue na, di sinoe adalah sifat wujud, sifat ahwal, indal qailina biha, nyoe berdasarkan ureueng nyang berpaham di jih nyoe sifat ahwal. Adapun di jih kon paham atau peugah kon wujud sifat, tapi wujud indah, tinggal ilmu tahu berapa. Karena kan khilaf. Na pendapat wujud kon sifat nangko. Wujud droe zat, hitungan qidam sampai mutakallim, 12. Ateueh pendapat nyang geukheun wujud nyoe sifat, hitung wujud sampai mutakallim jadi 20. Ateueh pendapat nyang peugah wujud sifat Allah Taala wujud 20, geuhitung satu sifat wujud, maka wujud termasuk dalam sifat ahwal. Kemudian, meunyoe meunan peue makna sifat ahwal? Wahia al-halu. Itulah ahwal. Wahiyal ahwalu al-wajibu lidzati ma damat lidzatu. Nyang geukheun sifat ahwal, yaitu satu kelakuan, kaifiat, hal. Meunyoe satu kaifiat hana deuh ta-eu kiban rupa. Hana deuh tadeungoe kiban suara. Hana deuh tageue kiban rasa, itu ahwal. Muphom nyang dua belah nyan peue nyan? Keueung kiban rupa keueung, han deuh. Aneuk nyan keueung tageue kiban rasa, jih reukeh peue licén, han deuh. Suara keueung kiban, han deuh. Itu nyang kheun sifat ahwal. Sedangkan meunyoe sangkira kon sifat ahwal, tadeungoe kiban rupa. Tadeungoe kiban rasa, tadeungoe kiban suara, nyoe kon ahwal. Nyoe na sifat ahwal adalah di jih tangieng na kiban model hana, Tangieng na kiban su hana, tangieng na taneuk geue kiban na. Meunyoe tageue bak tuboh sidroe ureuëng nyang malém, gobnyan taturi kiban kulét licén atau tidak. Ileumé malém nyang na bak ureuëng nyan. Nyan dak barangkaja hana taturi kiban model nyan. Nah, kemudian adalah phala nyang na bak sidroe ureuëng, ubena rayeuk kiban model juga hana. Tetapi adalah kiban model seumayang deuh taeu nyoe. Seumayang deuh taeu, kiban phala seumayang hana deuh. Maksiet deuh taeu, ubena desya bak maksiet hana deuh. Dia na. Meunyoe meunan, nyang sifeuet ahwal peue? Halul wajib lidzat, dijih han item glah ngon zat. Han glah maméh ngon saka, han glah kemudian adalah hireuen ngon capli, han glah masen ngon sira, dan seterusnya nyoe. Di na treb han glah ma damatiz zat, seulama dijih na zat. Seulama nyan na, seulama nyan han item glah. Meunyoe meunan, zat kon sifeuet, sifeuet kon zat. Nak nampak ureuëng? Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Nyoe lam kitab nyang meurumpok, la hiya huwa. Ya kan? La hiya huwa. Até ka item nyoe nan hana item satu pun meukleh-meukleh. Wa la hiya ghairu. Laén nibak nyan jih han item. Meunyoe meunan, sifeuet ahwal kon zat. Meunyoe meunan, sifeuet ahwal glah ngon zat, nyan han item nyoe. Nak lôn buet bak contoh kon aku. Keueung nyoe capli? Kon. Keueung kon capli, capli kon. Item meukleh keueung ngon capli? Oh, ya, item meukleh, jadi bloe keueung mantong jak keudeh nak capli. Nyan kon. Meunyoe nan Allah kon kudrah, kudrah kon. Andai neupeugah alam ya Allah ngon kudrah mantong memang pisah zat atau ngon zat mantong na kudrah? Ya, inilah kira-kira la hiya huwa, tapi la hiya ghairu. Kiban makna? Memandang deungon droe buet adalah meukleh kudrah, meukleh zat. Memandang deungon droe buet meukleh capli, meukleh keueung. Tetapi kira-kira min haitsu akli nyang meukleh. Capli, capli, keueung, keueung. Adapun min haitsu wuqu'i, makna umpama wuqu'i, andai ka jatoh bak buet. Saka kon maméh, maméh kon saka. Andai taplè lam ié. Plè maméh mantong hanjeuet. Plè saka mantong pih hanjeuet. Meunyoe talakée maméh, ié kupi kureueng maméh. Tamé nyak maméh, maméh laju. Teuk kui mé dulu ka kupi. Maméh mantong kui mé saka-saka. Ha, nyan hai ceng lah. Nyan keuh mé hai su kupi. Kalau demikian, Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Teungku kon ureuëng malém, ileumé kon ureuëng. Tapi teuntèe nyang saboh buet, geujaweueb ngon ileumé dah daru nyan, jeuet nangku. Jeuet. Kon nyan jaweueb hana pakai ileumé, hana jeuet nangku. Gimana, gimana? Ada mana punya buet kena buet dengan. Nah, pakai apa mana? Jadi, di na treb na diyah nyan, seulama zat. Zat na, meunyoe meunan, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Allah na, na pri-pri meututoe Tuhan? Allah na, hana pri-pri neumeututoe, Allah na, hana pri-pri neudeungoe, Allah na, hana pri-pri neukeumalon, Allah na, hana pri-pri neupeubuet. Nyang bèk tatanyong, peue tan peubuet. Kiban buet. Ya. Meunyoe taneuk seutôt lagèe peunyok lam kitab, tateumé Allah Taala peue atra neupeugah, takan sagisa bak taklok, taklok kalam. Peue atra taklok kalam? Taklok bak wajéb, taklok bak mustahil, taklok bak harôh. Artinya, Allah selalu neupeugah barang nyang wajéb, selalu neupeugah barang nyang hanjeuet na, selalu neupeugah barang nyang na, dan neupeugah ka atra-atra teungku. Ka atra-atra teungku. Nyoe na atra-atra neupeugah meuli phon, phon neupeugah dan meuli atra-atra. Nyoe atra-atra kheun ka bak buah rasa teungku. Ya, baik. Tetapi, lheueh neumeututoe lé Allah Taala nyang menyangkut dengan wajéb, meututoe dengan mustahil, nyang meututoe dengan harôh, hana meugisa rasa, tiga beutôi Tuhan. Peue atra nyang neubuet lé Allah Taala, buet Allah Taala nyang kalon na neupeuna. Nyang ka na neupeugisa keu hana, dua. Nyang ka na neupeuteutap ateueh na, lhèe. Nyang keu na, nyang keupeuet, nyang kalon na neupeuteutap ateueh hana, peuet. Barang kalon na, ijad. Barang nyang ka na, i'dam. Barang nyang ka na hana neucok pulang, ibaka wujud ateueh wujud. Barang nyang dalam na, na meupeugah Adam, ateueh Adam. Itu keureuja Tuhan. Meusapeue hana glah lé di bunoe. Nyoe nan, kuasa nyang na bak geutanyoe, neupeuna lé Tuhan. Ada lheueh na hana gadoh-gadoh, itu jaga Tuhan nyang keubuet. Wallah buet, peubuet Tuhan. Geutanyoe lheueh neubi péng hana gadoh-gadoh sampai cun keu habéh Tuhan. Kuasa keureuja Tuhan, neujaga péng nyang na bak geutanyoe. Neujaga hareuta nyang na bak geutanyoe. Peue makna neujaga? Karena Allah nyang bri, neujaga hana neucok pulang dan neujaga hana neubri bala sehingga ngon gadoh. Meunyoe meunan, rab takheun teungku, rab takheun bahasa hana göt teungku. Soe nyang tukang jaga biet? Allah teungku. Sibuleuen satpam biasa padum gaji? Satpam biasa padum gaji? 10, bukon satpam jalan rayek keudeh. Ha, meunyoe sithon ka 120, Allah neujaga hareuta bak geutanyoe meuthon-thon padum payah bayeue gaji. Bayeue nyoe. Hai, kon hareuta mantong neujaga, jaga nyawöng, jaga aneuk, jaga nyoe, bèk gadoh neuphon. Jadi, hana neulakèe meunyoe nyan lé Allah Taala. Ka bayeue keu lôn mantong bisyukri, ka bayeue. Lagèe lôn yue tabubuet, lagèe lôn tham tapiôh, nyan keuh gaji lôn mantong lagèe Tuhan. Kemudian, apabila satpam nyang ka tapeuduek hana tabayeue gaji, na dialog deungon hai demo. Mak ék nyoe keuneuk koh-koh dong bak kan? Ka keuneuk koh-koh, keuneuk koh 8% pih, ka demo dong, bayeue hak gaji, keuneuk péng bisa mek koh ka demo tu. Ha. Oh, meunyoe hana teusyukur lé Allah Taala, hana payah demo, gaya awak nyoe demo di tu. Hana payah tu. Beutôi keunan dah kali-kali tu. Ha. Barô meuteumé, alhamdulillah, jroh that Allah Taala. Dum na trép ka meumulông hareuta lôn sigoe hana lôn jok seudeukah, tapi golom demo watèe nyoe. Beutôi keunan tu. Kemudian, meunyoe meunan, itulah makna sifat adalah wujudi, sifat wujud, dia adalah saboh sifat nyang dinyatakan lé Teungku. Meunyoe meunan, fa akhraja bil hali al ma'ani was salabiyah. Fa akhraja bil hali al ma'ani was salabi. Kemudian, Hanafi dengan kalimat nyang ka dinyatakan lé Teungku adalah dengan sifat hal, nyang geukheun sifat hal nyoe, yaitu peue makna al-halul wajibul lidzat ma damati dzat. Nyan ban sifat hal, jiék hantom bak tingkat deuh, jitreun sampai bak tingkat hana sama sekali. Berbeda di jih pakri, seulama na zat, seulama na nyan na jih. Bedalah dengan dua boh teuk, yaitu sifat hal dan dengan sifat ma'ani. Yaitu meunyoe meunan sifat hal hana saban dengan sifat ma'ani, sifat hal hana saban dengan sifat salabi. Aurat hana saban. Sifat salabi di jih kon dilalah keu subut. Sifat salab dilalah keu adalah hana. Peue atra nyang hana? Bak Allah Taala, hana awai, hana dudoe, hana sama, hana meuhajat, hana meubileueng-bileueng. Ya. Itulah qidam, baqa, mukhalafah, wahdaniyah. Nyan lé limong boh sifeuet nyan jitunyok peue atra nyang na bak Tuhan. Nyang phon, hana yue gohlom na bak Tuhan, hana. Nyang keudua, li baqa, hana bak ujong na, bak Allah, hana. Keumudian adalah nyang keulhèe, meuhajat keu peue laén sehingga nyang na Tuhan, hana. Keumudian nyang keupeuet, sama Allah deungon peue laén, hana. Keumudian nyang keulimong, meubileueng-bileueng sehingga nyang na, hana. Meunyoe meunan, lé sifeuet kudrah, lé sifeuet qidam, baqa dan wahdaniyah, dilalah jih kon subut. Pakri cit dilalah jih keu nafi, ka beda qidam, baqa, mukhalafah ngon wujud. Seudangkan wujud dilalah jih keu subut. Ka satu. Nyang keudua, sifeuet ma'ani. Sifeuet ma'ani kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Nyoe tanyoe peue atra nyang peugah, na kudrah bak Tuhan. Na iradah bak Tuhan, bak ujong na kalam bak Tuhan. Nyoe subut jih lagèe, teupatéh beda antara sifeuet peurtama ngon keudua. Di nyang peurtama sifat adalah wujudi, bunoe wujud di jih sifeuet hal, hinoe ma'ani kudrah iradah juga sifeuet hal. Cuma garéh untuk membedakan adalah di nyang peurtama sifeuet wujud itu neupeugah lé Teungku ghaira mu'allalah bi'illah, itu wujud. Sedangkan adalah kudrah dengan qadirun, iradah dengan muridun, mu'allalatun bi'illatin, itu yang beda. Jadi kudrah dengan adalah qadirun, Nyan pakon geukheun na qadirun? Karena Allah Taala, karena memang bak Allah na kudrat. Pakon muridun? Karena bak Allah Taala na sifeut iradah. Kon kira-kira jadi lheueh na nyoe barô na jih, talazum geukheun. Meunyoe zat Allah ka takheun na kudrat, qadirun hana payah tanyong. Meunyoe bak Allah Taala ka na ilmu, alimun hana payah tanyong. Bèk teugambar nyang bahwa alimun, qadirun itu bekas kerja. Meunyoe qadirun bekas kerja, Allah gohlom neupeugah sapeue, gohlom deuh keureuja Tuhan. Allah gohlom neupeugah sapeue, gohlom deuh keureuja Tuhan. Meunyoe gohlom deuh keureuja Tuhan, gohlom jeuet takheun Allah qadirun. Ék jeuet meunan? Hanjeuet. Hanjeuet. Meunyoe lagèe nyan muphom sama dengan qadirun kon qadim. Kudrah nyang qadim teuh. Pakri cit Allah Taala wujud, Allah Taala mausufun bil qudrah. Meunyoe Allah mausufun bil qudrah, sama dengan kaunuhu mausufun bil qadirun. Sama dengan dua-dua jih qadim. Meunyoe meunan, inilah makna jih. Kalimat nyang pertama, fa akhraja bil hali al ma'ani. Dan peuteubiet kali dua dengan sifeut salbi. Kiban teubiet maséng-maséng. Pakon maséng-maséng? Bak neukheun lé Teungku di sini meunoe, sifeut jih adalah sifeut subuti, sifeut iteubiet salabi. Nyang keudua, ghaira mu'allalatin, iteubiet sifeut ma'ani, karena sifeut ma'ani mu'allalah. Ha, meunyoe nan, anté lagèe nyoe neupeugah dikheun, meunyoe bak ureueng beuet ka sah jeuet takrif. Peue na takrif? Pakon? Karena mutarid. Sah takrif ka jeuet ngui. Meunyoe istilah ureueng beuet, kana jamek, kana manék. Ubena nyang atra nyang hak jih jipeusaho, ubena nyang ka atra jih jiteubiet, nyang bak makna jih. Ubena nyang sa-sa ngon jih jipeusaho mandum nangku. Asai nyang kon ngon jih jiteubiet mandum. Meunyoe meunan, ubena sifeut jak kamal na bak Allah, ubena sifeut kureueng hana. Nah, nyan ban sempurna. Ubena sifeut sempurna na bak Tuhan. Ubena sifeut kureueng, nyoe beujeuet beutôi nangku. Ubena sifeut sempurna na bak Tuhan. Ubena sifeut kureueng hana bak Tuhan. Bèk teugambar ubena kureueng hana lé bak Tuhan karena ka idong sifeut sempurna. Nyoe jeuet. Meunyoe bak geutanyoe nyoe nan nyoe. Nyang peurtama leumoh, nyang keudua miskin, nyang keulhèe bodoh, nyang keulhèe geupeuet ubeuet. Bandum hana lé, ubeuet hana lé, leumoh hana lé, gasien hana lé, bangai hana lé. Pakon? Ka gadôh lawan jih. Ya Allah Taala kon teuga Tuhan karena ka gadôh leupah. Lagèe bunoe na Tuhan kon karena ka gadôh hana. Teuga Tuhan kon karena ka gadôh leupah. Pakri cit rumoh saboh nangku. Na Allah karena bak Allah hana sifeut hana. Sifeut Allah, kudrah, iradah, ilmu na bak Tuhan karena bak Tuhan hana lawan. Maka geukheun teuk mulai phon dari Adam lawan wujud sampai mutakallim itu hana bak Tuhan. Meunyoe jih hana, tinggai 20 nyang na. Lawan hana bak Tuhan. Meunyoe meunan, geukheun teuk bak Allah Taala na sifeut kamal pakon? Pakon bak Allah na sifeut kamal? Jaweueb. Jaweueb beunicih bacut dalam takrif. Pakon Allah ubena sifeut sempurna na bak Tuhan? Jaweueb. Karena hana sifeut kureueng. Pakon bak droeneuh nyoe ubena sifeut sempurna ka na bak gobnyan? Karena hana lé sifeut kureueng. Hewan tingkat Tuhan. Geutanyoe wajéb tayakin pakon Allah sempurna that, karena bak Tuhan hana kureueng ubé. Sifeut kureueng hana. Bèk tapeugah pakon Tuhan sempurna that, karena hana lé kureueng bak Tuhan. Meunyoe hana lé, awai jih na. Nyan ka lheueh dikit meunan. Ka meubeda, that meubeda. Meunyoe nyan sebagai rumoh, rumoh nyan kan rumoh, meunyoe rumoh Inggris, rumoh grammar kan. Meunyoe bak ureueng beuet, oh, meurunoe kira-kira awai milu tu, pat-pat nyang hana baréh, jeuet mandum. Meunyoe kon nyan tameurunoe, hai, dapai kita kiban baréh inoe, kiban baréh idéh. Tapi ibi keudroe lé 100 boh alat, meunan cit grammar bahasa Inggris. Apabila meunoe, meunoe, apabila meunoe, meunoe, meunan. Kemudian inilah nyang teubiet lé jih adalah sifeut ghaira mu'allalatin bi illatin, ngon kalimat ghaira mu'allalatin bi illatin akhrajal ahwal. Ahwal ma'nawiyah. Nyoe hana roh, pakon keu hana roh? Li annaha tu'allalu bil ma'ani, karena dengan ahwal nyang na bak ma'nawiyah beda dengan sifeut hal nyang na bak nafsi. Meunyoe sifeut hal nyang na bak nafsi lagèe jih makna, Sedangkan sifeut ahwal nyang na bak manusia lagèe nyoe makna. Peue makna jinoe? Tu'allalu bi'illatin. Ataupun tu'allalu bil ma'ani, tok, yaitu tulzimuha, lagèe qadirun, fa innahu mu'allalun bi qiyamil qudrah. Demikian lagi muridun mu'allalun bi qiyamil iradah, hingga pada akhir. Mutakallimun, kalam, mu'allalun bi qiyamil kalam tu. Nyan apa peugah lé kali peugah teukon tu. Meunyoe nan, qudrah, qadirun, dengan karena na kira-kira jih na qudrah, sama dengan qadirun mau tidak mau. Dengan na iradah, muridun hanjeuet han. Dengan na kalam, mutakallimun hanjeuet han. Meunyoe meunan, walaupun Allah gohlom neupeuleumah peuneujeuet neuh, nyang Allah teutap na buet. Walaupun Allah gohlom neupeuleumah kuasa, teutap Allah Taala gohlom neupeutreun Taurat, gohlom neupeutreun Injil, gohlom neupeutreun Zabur, gohlom neupeutreun kitab 104 uroe nyan, nyang Allah na beutôi. Peue cit nyoe deuh. Huköm deuh dulu. Meurumpok ngon sidroe ureueng tanyong nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geujaweueb. Nyan barô na su nyan, ataupun memang su yoh gohlom nyoe bri saleuem nyan kon wék. Meunyoe tabri saleuem bak wék, pakri nyan. Bak ureueng bisu tabri saleuem, kodrat. Tapi di keudeh. Bèk teugambar, antai tabri saleuem geuseuôt, "Oh, ka na su gobnyan nangku." Nyan deuh su, su ka jameun ka na nangku. Nah, meunyoe na, laén lahé, laén na nangku. Laén jeuet, laén deuh pat jeuet nangku. Nah, laén na, laén lahé, laén deuh. Laén jeuet, laén deuh pat jeuet. Nyang wajéb teuyakin, Allah peujeuet buet. Hana watèe nyan. Nyang teuyakin Allah peujeuet buet. Buet nyang ka neupeujeuet lé Tuhan pat deuh. Muphom pat deuh. Neupeujeuet kaya bak sidroe ureueng, pat deuh buet Tuhan. Bak ureueng nyan. Neupeujeuet putôh lé Allah Taala ngon saboh barang, pat deuh bak beunda nyan. Neupeujeuet tutong lé Allah Taala, pat deuh bak keunong apui. Nyoe nan apui, sikin, kaya, nyoe kon masalah jeuet. Pakri cit teumpat deuh barang nyang ka jeuet. Nyang neupeujeuet lé Tuhan adalah buet. Sedangkan teumpat deuh buet nyoe hana lé roh nyan nyoe. Nyan merupakan adalah asar. Meunyoe nyan nyang neubri huköm lé Allah Taala, ateueh jeuet buet atawa ateueh pat deuh buet. Pat deuh buet. Bèk takheun, meunyoe Tuhan peujeuet buet, pakon geuadé ureueng ceumeucue nyoe. Allah neupeujeuet ceumeucue, teutapi jeuet keudeh barang ka pasal. Jeuet cue pasal. Bak ureueng bajuri, maka huköm jih kana hina nyan deuh nyoe. Ya. Meunyoe han ka mati jak drop ureueng lé polisi, keunan lagèe jana jak cok teugoe nyoe kan. Geutanyoe rencana cok teugoe, han jicok polisi. Ka teucok nyan bari drop nyoe. Nyan kon nyan. Allah neupeujeuet buet. Maka inilah makna jih pakon neuadeueb lé Tuhan. Beda dengan pemahaman nyang geupahami lé ureueng nyang laén nyang kon Ahlussunnah. Han jeuet neuadeueb lé Allah Taala manusia kareuna buet Tuhan peujeuet. Tabalek sigoe teuk, han jeuet neubri pahala juga ateueh taat, kareuna nyan pih Tuhan peujeuet nangku. Pakon bak pahala payah talakèe, pakon bak desya bèk tatheun. Nyan neubri pahala lé Tuhan ateueh ureueng seumayang kon kareuna jeuet seumayang, kareuna bak ureueng nyan deuh. Neubri seksa lé Tuhan ateueh ureueng maksiet kon kareuna jeuet maksiet, teutapi bak ureueng nyan nampak. Meunyoe bahasa macam tu, Allah peujeuet buet. Dan bak buet nyang ka jeuet hana Allah. Meunyoe tujoh. Allah peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet. Alam saboh göt. Tuhan, bak alam nyang ka na? Nah, jeuet. Meunyoe na, wahdatul wujud, sapat Allah alam. Ka tiga. Göt nyang keudua. Yôh gohlom neupeudeuh sapeue na alam. Hana. Allah ka na. Ada ni neupeujeuet. Meunyoe ka meusapat ngon alam, sama dengan baharu. Ya. Pakon baharu, mengubah dari satu kelakuan ke satu kelakuan. Boleh jih meukleh, jinoe ka meusapat. Nyoe baharu nangku. Anoe, anoe, seumén, seumén, batèe, batèe. Jinoe ka itamong lam ramé. Sama dengan dia menunjukkan dia itu bandum baharu. Yôh gohlom neupeudeuh sapeue Allah sidroe, bakal neupeudeuh ka ramé-ramé meusapat ngon benda nangku. Nyoe item nangku. Wakhtalafa fil wujud. Wakhtulifa fil wujudi, hal huwa nafsu zatil maujud, fala yakunu sifatan ala hadzal qauli. Wa hadza madzhabu Syekh Abi Al-Hasan Al Al-Asy'ari. Dan adalah terjadilah perbedaan. Terjadilah kira-kira pemahaman yang berbeda tentang hai wujud. Artinya, wujud nyoe na dua pendapat ulama. Di satu sisi ulama adalah hal huwa nafsu zat, apakah wujud nyan droe zat nyang maujud atau wujud nyan sifeut nyang jijok bak zat. Nyoe perbedaan. Meunyoe meunan wujud geubileueng keu sifeut dari kitab geutanyoe nyoe, nyoe meunandakan hana neudong ateueh peundapat nyang menyatakan wujud imzat. Pakri cit neudong ateueh peundapat wujud sifeut nyang jidong bak zat. Karena wujud khilaf, na itu sifeut atau na itu droe barang. Ateueh paham nyang menyatakan nyang bahwa wujud nyan zat atau wujud nyan droe barang, yaitu huköm bakri, wa qad yakunu sifatan, dan kadang-kadang jih jeuet keu sifeut. Berdasarkan ateueh pendapat adalah yaitu nyang menyatakan mazhab Syekh Abi Hasan Asy'ari. Dalam mazhab Abi Hasan Asy'ari adalah wujud itu sifatun qaimatun bidzat, ma damat bidzat, ghaira mu'allalah bi'illah. Ini juga benar. Jadi, nyang kheun meunoe, wujud peue? Sifatun qaimat, maujudatun qaimatun bidzati, hingga ghaira mu'allalatin bi'illatin. Nyan nyang ka neupeugah analisa di Teungku nyan, neubileueng wujud nyoe adalah sifeut. Sipo pendapat? Pendapat Abi Hasan Asy'ari. Adapun nyang kon beliau adalah mengatakan sifat wujud itu bukan sifat, tetapi wujud itu adalah indah. Kemudian meunyoe wujud nyan geubileueng keu sifeut pakri, wa qad tasamaha syekhu fi addihi sifatan. Wa qad tasamaha syekhu fi addihi sifat. Kemudian kalimat bunoe wa hadza huwal madhhabu syekh. Dan syekh nyan geupeugah ujong, Abi Hasan Asy'ari. Wa qad tasamaha syekhu, hana geuboh lé syekhu Hasan Asy'ari, kon na geuboh? Ha, nyan geudeungoe buet, ka meulôn jameun geuboh. Alif al ahdi dikri. Alif geusebut tiga, hana geusebut tiga tu. Meunyoe na asyekhu nyan na bak alif al asyekhu, itu adalah alif al ahdi dikri. Meunyoe na gurèe teuh syekh keudua, nyang keudua nyoe syekh teuh, syekh teuh. Troh keunan nyang halo-halo ngon ileumèe hari. Memang adak itamong doi biôk lam lagam laton maté contoh. Bèk teupiké kira-kira payah teutarek kira-kira padan atra beuka patri hari. Ha, meunyoe tarék nyan, itamong biôk doi lam laton maté nyoe. Pat telepon teuk, dia troh bak muntian raya, kan buku nungku bèk na meunyoe tuka-tuka patri nyan na habéh lagoe mantong mak teumpat-teumpat. Meunyoe ureueng Aceh bukeuet habéh patri bak bubulan keudè keunan. Pasti malam ada bubulan, bukan nyan salah, bola na beutôi nungku. Nyoe meunan cit, biôk sagai ubah jih, alif al biôk tuka. Ya. Jadi meunyoe na alif al nyan na yum bi, walaupun di geutanyoe hana tateubiet yum nungku. Meunyoe na hana tateubiet yum di geutanyoe, bèk tapeugah hana yum nungku. Pakri cit, na yum nyan idong dua puluh tanya. Kami na tangan ada dua. Ya, nah, naha Rasulullah anil ijtima' nungku. Rasulullah meularang kamoe daripada ijtima' bak ureueng meuninggai pakri. Kata meunan nyoe, alif al bak al ijtima' nyan, alif al ahdi ini kaum phom. Dah apa nyang jeuet? Karena likot jih tinggal meusikon nahiyah. Muphom nahiyah nyoe. Nahiyah saboh keulompok nyang kira-kira jih ureueng Aceh kheun meuratéb. Asai ka meuninggai ureueng, ka na saboh keulompok tukang peugrôp ureueng nyang peue peupulan balek nyan nahiyah. Dan meuratéb, dak meukeun na ka hana lé ngon nyan, dak meukeun na ngon nyan, pakri ukeue kamoe gampông. Nyan sagai, nyan keulompok nyan. Nyoe nan nyang neularang Nabi daripada meusapat, meusapat ka nyan nangko. Sabab teungoh peugah bah nyan nangko, ka meusapat kira-kira jih memang peugah acara nangko. Meunyoe masalah jih peugah acara, hana tam Nabi, terkecuali ka na nyoe buet. Jih kon ka na meusapat, ka na tagam. Limong na banyak bibit mantong nangko. Nyan han jeuet pajoh nangko. Meunyoe na, han jeuet tapeubuet-buet lagèe nyan kon karena khanduri, berarti karena tahu. Meunyoe kau bibit nyoe Nabi, buet gayun. Jadi, bèk seuntèe mandum, bèk seuntèe mandum han jeuet. Dan bèk seuntèe mandum jeuet nangko. Na limong nyang barô lahé bak ipat atau di tabung dua krek, pat nyoe, ada nyang nangko. Mati pot lah nami hadap darayu kan jidin dengan nangko. Bèk nangko, nyoe bèk. Nah. Kemudian pakon keu jeuet lé Teungku neulakée meu'ah, dan neulakée meu'ah, tasamaha syekhu. Syekh Abi Hasan Asy'ari neulakée meu'ah itu. Peue lakée meu'ah? Meureuh beuôk droeneuh nyan peugah. Nyoe kan lakée meu'ah, neupeumeureuh droe beuôk, fi adlihi sifatan. Bak ya bileueng wujud jipeuet. Meunyoe nyan peue-peue atra nyang neupeugah lé Abi Mansur Maturidi nyang bahwa wujud indah na keu wujud beliau. Cuma ilôn lôn bileueng nyoe lôn lakée meu'ah beutôi, pakon teungoh peugah nyoe nyang mangat peugah. Kon lôn meupeugah na, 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 na nyan peue atra. Na nyan sifeuet, peue na, na nyan kon sifeuet. Karena adalah na hana itu sifeuet. Meunyoe nan ilôn lôn meupeugah nyoe nyang bahwa hana lôn ngieng keupada zat Tuhan. Teuntang hai zat Tuhan ngon itu hana meudawa pih na Tuhan. Teutapi na nyan sifeuet peue kon, peue indah. Na phon. Na Tuhan hana dawa. Beurangkadub brok ureuëng hana nyang mengaku hana Tuhan. Cuma na nyan kira-kira jih peue, kira-kira na nyan sifeuet, peue na nyan droe barang. Ha, karena pakon, meunyoe manusia di ateueh peurmukaan alam neupeugah lé Allah Taala, meunyoe tatanyong lé gata Muhammad, na lôn ngon hana lôn, soe peugét, mandum ikheun, "Layaqulunnallah." "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, layaqulunnallah." Meunyoe tatanyong ureuëng nyang hana meuiman, nyang hana patéh, soe peugét, soe peujeuet, ban bandum jih neupeugah lé Tuhan, "Layaqulunna." Biet-biet awaknyan jitarék cong jipeugah Tuhan peugét. Peue? Nah, man pakon jih hai patéh? Han jipatéh kon kareuna yakin hana, teutapi meunyoe jipatéh na teuh ka meuri tado jih, nyan sagai. Meunyoe meunan teuntang hai na Allah hana dawa ureuëng. Cuma jinoe nyang peusoalan, na nyan jeuet keu sifeuet peue kon? Nyoe khilaf. Meunyoe meunan, di beliau Abi Hasan Asy'ari neuneuk pike, na nyan sifeuet peue na nyan droe zat. Peureulée neupeugah, na bacut kira-kira leubeh. Nyang droe buet pakri, na kon sifeuet, peue cit na indah, karena nyan adalah pokok. Teutapi neubileueng cit keu sifeuet, tasamaha. Pakon? Li'anna sifata zaidatun ala zat, la nafsu zat. Ilat neulakée meu'ah pakon? Karena sifeuet itu zaidah ala zat, kon droe zat. Muphom kon droe zat nyan? Nah, sidroe tanyoe ka tatamong lam meuseujid, cit na kalon that na teungku balée. Nah, nyan dikheun na teungku nyang peureulée geupeugah, peue keuadaan teungku na balée ngon hana? Keuadaan. Keuadaan droe nyan peue na hana, nyang na. Adak i rumoh pih na cit, adak idéh keubon pih na cit, tapi nyang na i balée peue na i meuseujid. Nah, jadi meunyoe meunan keuh di teungku, nyang droe buet keuneuk peugah nyan keu nyan, apakah Allah Taala nyang na jiakui na peue hana? Meunyoe meunan dua goe desya lé ureuëng akui na Tuhan nyan. Dua goe desya. Allah na, han jiakui na. Nyan desya. Ya. Di ureuëng mukmin meuseubab phala pakon? Karena Allah na diakui na. Di ureuëng kafé adalah pakri, na han jiakui na. Meuseubab desya. Maka lé teungku neupeugét teuk lakée meu'ah bacut. Sang-sang lakée meu'ah, padahai nyan nyang paleng muphom, paleng mangat kan. Ha, nyan bahasa carông nyan. Nyoe aneuk salah nyoe lakée meu'ah, padahai dikrek aneuk lôn. Wa wajhu tasamuhi annaka taqul zatullahi maujudatun fatasifuha bil wujudi lafzan. Dan keumudian jalan meureuh rot, jalan lakée meu'ah. Antée geutanyoe watée takheun zatullahi maujudah. Zat Allah itu satu zat yang dalam posisi maujud. Meunyoe zat Allah Taala dalam posisi maujud sama dengan tasifeuet jih dengan wujud. Nyan dengan bak lafzan. Laén wujud, laén mau. Nyoe meunan nyoe. Wujud ngon maujud ka laén. Pajan jikheun maujud? Apabila ka wujud, ya. Meunyoe jih hana wujud, han kheun maujud. Meunyoe meunan Allah na hana, hana lôn peugah ilôn na, salah dong kheun aku. Cuba buet peugah nyan. Nyoe nan peugah wujud di teungku nyoe, kon keuneuk sabit dari hana keu na. Pakri cit peugah lagée na. Peugah takam amai. Bèk tapiké na macam tu, dak mita takam, na meupindah. Jadi, meunyoe meunan di Abu Hasan Asy'ari, peugah Allah Taala na, itu peugah habéh buet. Meunyoe meunan, adak hana tapeugah Allah Taala sifeuet nyang wujud nyang keudua, nyang Allah Taala juga dalam posisi wujud. Meunyoe meunan satu, wa qila, dan na pendapat nyang kedua, zaidan ala zati. Wujud itu satu sifat nyang zaid ateueh zat. Obat zaid sifeuet wujud zaid ala zati, fala tasamaha fi addihi sifatan ala hadzal qauli. Meunyoe takheun wujud nyan kira-kira jih droe zat, nyoe saboh macam. Tapi meunyoe takheun wujud nyoe adalah zaid ala zat, siubé buet. Teuma neutanyong lé Teungku, wujud nyan droe zat, peue wujud nyan saboh sifeuet nyang meudan bak zat? Berberdasarkan kon ateueh wujud Allah, berdasarkan Allah maujudun. Meunyoe berdasarkan Allah maujudun, sama dengan adalah dia sifatun zaidatun ala zati. Nyan meunyoe lagée nyan neuboh makna kitab keu Teungku, nyoe hana lakée meualeh Teungku. Tapi meunyoe neuboh makna wujud adalah droe zat dan sifeuet nyan sifeuet zat, nyan lôn lakée meu'ah. Tapi meunyoe tanyoe kira-kira jih nyang neupeugah sifeuet nyang idam bak zat, karena bicara Allah kon bicara wujud, bicara maujud, nyoe hana lôn lakée meu'ah, pakon memang nyan droe buet. Maka karenanya, bék inan dan pike-pike apakah 20 sifeuet khilaf mantong bak sifeuet nyan. Meunyoe bak bileueng sifeuet pih khilaf, maka itu nyoe teuntang hai na Tuhan pih khilaf. Bék salah keunan nangko. Kon na Tuhan khilaf. Kon bak bileueng jih khilaf, teutapi apakah wujud nyan droe zat, peue wujud nyan sifeuet nyang dong bak zat? Apabila Allah nyang wujud, nyoe Allah meusifeuet deungon maujud. Meunyoe Allah nyang meusifeuet deungon maujud, sama dengan hana mungken maujudun, meunyoe bak jih hana tabileueng wujud nyan keu sifeuet. Karena kon deungon peugah, nyoe bék teucok keusimpulan that. Nyoe ka, karena deungon ureueng kitab, pakai kitab, kan? Ha, nyang kitab, pakai kitab. Nyang teucok biasa, pakai biasa, nangko. Buet ka teucok biasa, Allah na dan na Tuhan kon gadôh hana. Ha, ka begitu. Meunyoe Allah Taala na, na Allah Taala kon karena gadôh hana, maka sama dengan na Tuhan adalah huköm jih qiyamuhu binafsih. Pakon qiyamuhu binafsih, itulah wujud dengan sendirinya. Meunyoe meunan, qiyamuhu binafsih, ho meuikat? Meuikat ngon wujud, peue meuikat ngon maujud? Ya? Tidak. Meuikat dengan maujud, peue meuikat dengan wujud? Meuikat ngon wujud, Teungku. Ya. Nak muphom meuikat ngon nyang laén. Meuikat bak teuntang hai na Tuhan, qiyamuhu, atawa meuikat Tuhan nyang ka na, Teungku? Beda. Nyoe nyang teungoh geupeugah qidam, baqa, mukhalafatuhu, qiyamuhu, wahdaniyah. Nyoe keuneuk peugah sifeuet nyang meuikat ngon wujud. Allah na, kiban na? Qidam. Allah na, kiban na? Baqa. Ya, nyan tulisannya. Tapi kan tulisan teuma nyoe. Allah na, kiban na, kon karena gadôh hana. Ini lagi droe. Allah na, kon karena dang-dang troh hana. Allah na, kon karena na ureueng peuna dan kon na bahan na. Allah na, sama dengan di jih hana sa na Allah ngon na alam. Pakon karena jih na ureueng peuna nyoe hana. Allah na wahdaniyah, sabab hana bahan dalam maka kheun wahdaniyah. Meunyoe meunan nyang keuneuk peugah wujud dan geuikat deungon qidam, baqa, mukhalafah dan qiyamuhu, nyoe ban limong boh sifeuet nyoe untuk geupeuteumpat wujud. Kon keuneuk peuteumpat maujud. Nyoe nan Allah na, Allah na. Kiban makna qiyamuhu binafsih? Tuhan nyang ka na hana meuhajat bumoe, hana meuhajat langét. Meunyoe keunan, kon nyan nyang neupeugah, walaupun nyoe nangko. Ya. Nyoe, nyoe. Tapi kon nyan keuneuk peugah nangko. Peue cit nyang neupeugah? Na Allah beda deungon na alam. Wujud nyang na bak Allah beda deungon wujud nyang na bak alam. Lalu Allah nyang ka wujud dan Allah alam nyang ka wujud geukheun teuk Allah maujudun dan alam maujud. Meunyoe bak wujud beda, bak maujud pasti beda. Meunyoe na hana sama na Allah ngon na alam, meunyoe meunan alam nyang ka na juga hanjeuet sama deungon Allah nyang ka teuyakin na. Nyan mau tidak mau. Ibarat makna, na alam meuhajat keu ureueng peuna. Na alam meuhajat dari bahan peue na, sudah. Na alam lagée nyan. Na Allah hana meuhajat keu ureueng peuna. Na Allah hana meuhajat keu dari bahan peue na. Ka beda? Ka beda. Meunyoe meunan, alam nyang ka na deungon Allah nyang ka na, karena di alam nyang ka na adalah na payah peuna, maka alam nyang ka na meuhajat keu peue laén. Pakon? Karena bak ureueng meuhajat, beurangkajan pih meuhajat. Di Allah karena bak ureueng hana meuhajat, beurangkajan pih hana meuhajat. Nak muphom? Pakon teutanyoe meunyoe hana aleue hanjeuet? Sama dengan geutanyoe meuhajat keu aleue meunyoe taneuk duek. Meunyoe ada kursi, meuhajat keu kursi. Meunyoe teumpat éh, seterusnya nangko. Pakon meuhajat sabe keu peulaén? Sabab bak watée na teuh meuhajat keu peulaén. Di Allah Taala bak watée wujud Allah Taala hana meuhajat keu peulaén. Hana meuhajat keu soe peujeuet, hana meuhajat keu dari peue jeuet. Meunyoe meunan Allah nyang, Allah Taala nyang ka teuyakin na, hana meuhajat keu peue? Meunyoe peureulée arah bak duek, na peureulée. Nyang peureulée arah bak duek ka peureulée keu peulaén. Na peureulée langét bak piôh, hana. Na peureulée keurusi, hana. Pakon keu jeuet hana meuhajat keu peulaén lé Allah Taala, Allah nyang ka na? Karena na Allah hana meuhajat keu peulaén. Meunyoe na Allah hana meuhajat keu peulaén, Allah nyang ka na? Kan? Na Allah hana meuhajat keu lidah. Maka lé Allah Taala nyang ka na hana meuhajat keu lidah untuk meututoe. Na geutanyoe meunyoe hana asoe hana lidah, hanjeuet ureuëng, kon ureuëng teumèh kheun. Maka geutanyoe dan kheun bismillah, hana lidah hase. Nyan beutôi lôn peuluwah jeuet keu peuluwah droe. Jadi, beginilah garis perbedaan antara Allah. Meunyoe meunan, tayakin Allah Taala di teumpat pulen. Tayakin Allah Taala lagée pulen, sama dengan ka tayakin bak Allah Taala nyoe na meuhajat keu teumpat, na meuhajat keu model, na meuhajat kira-kira keu keulakuan. Apabila ka tayakini Allah Taala na meuhajat, antée lé Allah na, seakan-akan kita telah mengakui Allah meuhajat pula bak watée wujud. Meunyoe ka meuhajat Allah Taala kepada wujud, sama dengan Allah keu kadim. Boleh hati-hati. Ada kon kadim Allah Taala bakri, nyang muphom nyang teuboh nan jeuet, asai beutôi nyoe. Wal qidamu wal baqa'u ayat nyoe. Nah, sudah. Alhamdulillah, mungkin na nyang laén. Kan ayat nyoe laén, kadang-kadang pertanyaan lebih luas daripada nyan. Kesimpulan, itulah kocok simpul. Allah wajibil wujud, artinya selalu dalam posisi na. Na nyang na bak Tuhan hana dawa. Teutapi na nyan wajéb pokok, wajéb. Peue makna wajéb? Meusiat hanjeuet gadôh sifeuet bak Tuhan na. Pat hanjeuet gadôh? Hanjeuet gadôh yue gohlom na. Hanjeuet gadôh di lheueh na. Kiban makna hanjeuet gadôh yue gohlom na? Yue gohlom na, na iduek hana siat, hanjeuet. Geukheun qidam. Hanjeuet gadôh bak ujong na, bak ujong troh hana siat, geukheun baqa. Nyoe na, tinggai keu Allah Taala selalu dalam posisi ada, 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 ada. Kemudian, na nyang na bak Tuhan nyoe adalah hana payah peuna, na nyang na bak Tuhan hana meuhajat keu teumpat na, dan seterusnya jih. Wajéb tayakini Allah Taala na, pakon wajéb tayakin na Tuhan, karena na, kiban tayakin na, lagée na, nyang ka pih. Kiban tayakin, wajéb mengaku Tuhan na, na, jadi nyang mengaku na Tuhan na. Pakon? Jawaban, kon nyak na. Ucit karena na. Kiban mengaku na, lagée na. Kiban na, na geutanyoe gadôh hana, na Allah kon karena gadôh hana. Na geutanyoe dang-dang troh hana, na Allah kon dang-dang troh hana. Nah, sudah demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia mulia Abu beserta jamaah bandum. Yang lôn tuan Abu mengenai yang pertama ini masalah tauhid. Kiban peutafsiran ayat, "Innallaha la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru bi anfusikum." Sedangkan nyang umum jih ureuëng peugah peunafsiran ayat nyan, Allah Taala han geubah sifeuet saboh-saboh kawöm, sehingga barô geubah lé Allah Taala geuubah keudroe lé kawöm nyan. Sedangkan nyang wahdaniyah na nafi ka munfasil pada af'al, hana buet seulaén buet Allah. Sedangkan meunyoe akai bangai lôn tuan Abu, meunyoe meunan tatafsir ayat innallaha nyan, seolah-olah na buet bak geutanyoe. Jadi nyan nyang pertama. Nyang keudua mengenai masalah fikah. Kiban huköm Abu lé geutanyoe tacok fi bak dana aspirasi, tacok fi. Nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah saboh daripada aturan tafsir nyang geupeugah dalam kitab, kon karena menunjukkan geutanyoe ahli tafsir. Salah saboh daripada syarat untuk jeuet mufassirin, di samping memaklumi ilmu-ilmu yang terkait, tafsir ayat dengan hadis, dan tafsir ayat dengan ayat. Kalau demikian, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," nyoe adalah saboh ayat. Kiban makna "Innallaha la yughayyiru" hingga akhir. Ayat nyoe dalam ketentuan mufassirin ditafsir dengan ayat yang lain seperti sama dengan usul dalam istilah tafsir, tafsir ayat bil ayat. Kuasa ayat lain yang ditafsir ayat nyan. "Dzalika bi annallaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Artinya, sesuatu yang telah Allah karunia dan anugerahi kepada hamba jih, Allah tetap hana neucok ulang. Terkecuali manusia nyan ka memang ka mungkiri ateueh nikmat Allah. Dengan kata lain, selama jih disyukur ateueh nikmat lôn, tetap barang nyang ka lôn bri hana lôn cok ulang, bahkan lôn tamah laén. Teutapi meunyoe barang nyang ka lôn jok di jih hana disyukuri, maka lôn cok ulang atra nyan, dan nyang keudua hana lôn bri atra laén. Nyan pengertian "Dzalika bi annallaha lam yakun mughayyira." Adapun meunyoe kira-kira kita tunggu Allah berubah lebih dulu kita melakukan perubahan, sama dengan adalah na kehendak pribadi bak manusia. Padahai dalam hukum jih adalah anta turid, Allah juga yurid. Allah punya rencana, tapi gata pula punya rencana. Tetapi yang berjalan adalah rencana Allah. Kalau kebetulan rencana geutanyoe berjalan lagée program, bukanlah menunjukkan itu program kamu, tetapi adalah itu kebetulan program kamu sesuai dengan program Allah. Maknanya apa tadi? Nikmat Allah nyang ka neujok keu geutanyoe teusyukur, nyoe lé Allah Taala han pulang, han neucok pulang nikmat. Pakon di mana? Karena adalah hikmah syukur, di antara lain adalah na. Peue makna hikmah syukur? Asy-syukru qaidun lil maujudi, asy-syukru saidun lil mafqudi. Nyan aturan. Syukur itu sebagai alat pengikat bagi yang sudah ada. Ka neujok teuga, ka neujok carông, ka neujok rayeuk, ka neujok mudah, ka neujok aman, bakri. Itu nikmat. Baik gata-gata nyan bakri adalah disyukuri. Dengan syukur diikat. Kemudian meunyoe tamungkiri daripada nikmat nyan, keunong nyang ka na hana yum, bahkan murka, dan hal nyang laén, kali nyang keudua kheun juga adalah saidun nyan adalah meunyoe ka tasyukur, saidun nyan adalah saidun meunyoe tasyukur. Dia saidun lil mafqud, dia teuka laén. Nyang teuka laén di jih, meunyoe meunan, salah satu daripada barang nyang ka na neucok ulang hana syukri, satu, dan nyang keudua, salah satu daripada hana troh laén hana teusyukur ulang. Meunyoe meunan, makna, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin," gohlom neucok ulang bak jih. Pakon jih meunan? Karena dalam ayat nyang keudua, "Innallaha lam yakun mughayyiran ni'matan," gohlom neucok ulang, "hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Meunan makna nyang na takalon dalam tafsir Al-Quran. Lagée makna adalah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," rab-rab meunibang dua boh ayat nyoe. Meunyoe tabôh makna Allah Taala meukeusut peugét manusia ngon jin nyang ibadat, nyoe kira-kira hana lumpah ngon akidah. Pakon? Karena meunyoe Allah meukeusut neupeugét, anté hana troh maksud, berarti Allah Taala itu gagal. Meunyoe meukeusut Tuhan neupeugét manusia, baik lé nyang jin, nyang jin, ureuëng nyang ibadat, persentase nyang terbanyak adalah manusia nyang ibadat. Sama dengan adalah program Allah gagal. Apabila kegagalan Allah Taala sama dengan Allah Taala hana kamal. Tetapi peue cit dzalika bi annallaha bak ayat nyoe dan kira-kira wa ma khalaqtu ayat nyang keudua, Allah menjadikan manusia itu supaya ada jalan nyang ibadat. Keu nyang item nyang na jalan. Neubri péng di Tuhan ka na, reuôh ka neubri aman, tuboh ka neubri seuhat, ngon jak haji na, sama dengan neupeuwajéb haji, meunyoe jak jalan ka na, han jak di Tuhan. Meunyoe neubri nyan jak, sehingga ureuëng nyang meulawan ngon Allah Taala nyan. Itulah makna jih ayat, "Wa ma khalaqtul jinna," dengan ayat, "Dzalika bi annallaha lam yakun mughayyiran." Nyang keudua, nyang nyatakan lé Teungku adalah nyang menyangkut dengan fiqah. Nyang menyangkut dengan fiqah yaitu Syafi'i dan Hanafi. Sebelumnya takaji lé kota seperti ini. bisa meumusu semaksimal mungkin. Supaya adalah proyek nyang tamong dalam daerah pemilihan boleh-boleh. Carông-carông bacut ureuëng nyan dalam usulan dan adalah lihai bacut dalam lobi antara fraksi antar fraksi, maka proyek nyang tamong di dalam wilayah kerja lé. Leumoh bacut dan hana carông kira-kira lobi deungon pangkat deungon panitia anggaran, proyek nyang tamong niet. Nyoe idéh. Tetapi kemudian adalah di akhir jih kira-kira jih 87, 88. 87, 88 diterbitlah pertama kali dana aspirasi bagi ureuëng anggota dewan. Nyoe kon dua beukah dua anggota dewan awai nyoe. Bantuan dua anggota dewan. Thon terakhir. Peue makna dana aspirasi? Diberi pada watée nyan kepada anggota dewan dana aspirasi 1 miliar, sidroe ureuëng. Jika na ureuëng nyang kira-kira hana teupeu, meutubé-tubé, dikira urusan bak ureuëng laén, bak ureuëng, ka lakée bacut péng bak ureuëng nyan. Karena banyak ureuëng teupeu keu bèk bangai ka, keu ibi péng ureuëng nyan. Peue cit, jeuet usul proyek 1 miliar keudroe. Jadi, anggota jih idéh bagi dengan bagi, ini 2 miliar, idéh sehingga mandum daerah memang perwakilan, mandum daerah banyak ada daerah droe beurangkat, 1 miliar, 1 miliar, 1 miliar. Bangai pih 1 miliar keudroe. Yang mana kan pemerataan bangunan keseluruhan karena ka ibi péng aspirasi. Jeuet usul saboh miliar teutap siribèe leubeh, ipeugah dana bincang, itu meunan bagi masyarakat, dana bincang kelompok anggaran itu, begini. Ya, dana hanya lain. Meunan siribèe leubeh dikoh. Bahwa 1 miliar 1.000, dikoh siribèe. Kemudian jinoe dua rasa kan bukan 1 miliar, 2 M. Karena sesuai dengan memang anggaran oleh OIT. Kemudian aspirasinya berarti inilah inisiatif kena kenaan anggota dewan. Jeuet usul, jeuet usul, saboh proyek umpama 300 juta, saboh proyek 500 juta, saboh proyek 200 juta. Jeuet, jeuet. Meunyoe aturan droe pih na, nyang pertama, pandit dana aspirasi, dan nyang kedua, pandit nyang jeuet usul nyang itamong dalam PL. Maaf, nyoe istilah ureuëng-ureuëng kontraktor. Pandit nyang itamong dalam PL, penunjukan langsung, atau pandit nyang harus ditender. Nyan na aturan tu. Nyoe nan di ureuëng anggota DPR, hai, nyang payah tender. Nyang payah tender dah nabi menyalin pun. Usul jalan tadi nyang kira-kira 500 juta, duduk dah lalu. Usul tu kira-kira lebat beutôi, 100, 50, pada jih 75. Meunyoe di bawah 100, sama dengan hana tender, jeuet ganti nyan. Keu tu, nyang lôn peugah lebat beutôi dikeue rumoh droe, 100 milion ribèe juta. Nyan keunan seperti itu. Nyan keunan seperti itu. Meunyoe meunan, apabila na aspirasi nyoe ka lagèe nyoe rupa, iteubiet pat gobnyan keuntungan, meunyoe na ibi saboh miliar, geupeugah 100 juta, sama dengan 10 boh proyek. Tacok persen, geucok laba 10 persen, meunyoe na 1 miliar, gobnyan na 100 juta. Ya, 100 juta. Nyan pasti ada hidup BU pih. Gada banyak, eh. Mana ada duit nyan. Mampu hali-hali tuan nak jauh mereka. Sifat meudah nan anggaran aspirasi dan aspirasi. Dia salah, dia salah. Nyan ban dana aspirasi. Meunyoe teuh boleh, dah hidup jauh ni pun. Ada tu kena yang baik jauh ni pun. Cuma jinoe karena anggaran nanggroe tanyoe teungoh, ya, teungoh kopi, terus binoe dana aspirasi, 50 persen. Tinggai 500 juta tu. Meunyoe jauh-jauh hari 100 juta ka tajok, nyoe keudroe, nyoe keudroe, nyoe keudroe, nyoe keudroe, 50 persen. Baik kok kan ureueng ka tajok, kok dah bukan kan? Nyoe nyang datang dari nyoe, nyoe. Jadi itu dana aspirasi. Jadi mah dan baik jeuet lanjut. Tapi ialah lôn mumpung dana aspirasi nyan bak. Sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu, masa muda ni na jicok lagèe boh. Di inoe gobnyan ka sadar. Rencana nyan, apa nyang laén? Di inoe watèe ingat seumayang, ingat jaga jiwa nyan. Sehingga takut seumayang. Karena utang atau barang nyang jinoe nyan lebih diberi. Kiban pendapat Abu, mohon penjelasan. Siapa kata 20? Sama macam jawab kata meninggal. Sama macam jawab kata nak beri jawab. Dan cuba kata doa dulu. Menang bak judi 10 tahun. 10 tahun menang, 10 tahun menang. Kalau menang nyoe, nyoe, tengok lagi, nyan sebelah ni dulu. Nyan, nyan, nyoe, nyoe. Meunyoe cok tengok ka meuripô jih, nyoe ka sadar, 20, jak pulang, pun terima. Nampak dan mita macam 10, nyan that nyan. Atau bangunan, jinoe ada teupok, kan kalau dia lagi bunga dia, kalau bunga kagak. Atau memang ata gob hana taturi po ilée, tapi nyoe ka sadar. Lagée nyan cit, meunyoe na ho, na péng nyang geuyue, bék beuh, pakri cit, kon jeuet jok péng brok bak teumpat göt. Tapi geutanyoe dalam seujarah jaroe tanyoe na péng na göt, tanyoe coba keu cara, cok péng nyan jok bak teumpat göt. Hana turi po ilée, pat teungoh peugah balée itu na. Bék peugah, nyoe péng brok jameun, nyoe péng brok jeuet. Teureumik lôn meutobat ho péng. Dokto, bék tu. Jak jok bak teumpat nyang göt. Tapi teungoh lé péng brok sajan, péng balée brok tajok péng nyoe, nah jeuet tu. Tapi hana jeuet. Geutanyoe mantong teungoh meulaku deungon buet brok, deungon buet brok, deungon péng brok. Asai na, geutanyoe di meuseujid dua boh ramé, hana jeuet. Tapi ho leumé barang nyoe, ilôn boh meutobat. Nyang mana itu dua boh jalan. Meunyoe hana taturi, ya po jih. Buat ujian, nyoe bak talakée meu'ah, nyoe bak po jih, nyang bri dua boh jalan. Nyoe bak po ramé-ramé, hana talakée meu'ah. Mau tak mau, nyoe na, cok ata sidroe ureueng, ngon cok ureueng hana bri, seb ék cok ata ureueng hana bri. Nyoe péng nyoe péng umum, dakoh geutanyoe. Nyoe bina ureueng dan lakée meu'ah. Nyoe péng nyoe geujok keu Teungku Puléh, dakoh hidup. Makanya lakée meu'ah deungon Teungku, leubeh mudah. Nyoe na meunyoe cok, bék cok ata umum. Cok ata pribadi. Nyoe kon bagi bék cok ata umum. Jadi nyoe dari kampung, bék cok ata umum. Ata sidroe ureueng koh, makan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada moderator yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk bertanya. Terima kasih kepada Abu yang telah memberikan arahan dengan tentang ilmu tauhid. Lôn tanyong nyoe masalah studi perbandingan macam apa. Memang yang iktikad Ahlussunnah wal Jamaah sudah benar dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi yang diperbandingkan oleh Tuan, apakah perbedaan akidah Mu'tazilah dengan Khawarij? Mohon Abu berikan penjelasan yang sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mu'tazilah dan Khawarij nama yang berbeda, tapi pokok dasar pecah satu. Lam pecah-pecah partai keunan pemahaman tujoh, maka pecah menjadi dua. Artinya pecah satu. Ban dua-dua jih antara paham ureueng nyan adalah peue paham wajib bak Allah, Khawarij dan Mu'tazilah berprinsip Allah wajib adalah melakukan aslah dan salah. Nyoe keuh salah. Aslah dan salah. Artinya, Allah wajib neupeubuet göt hamba. Nyan prinsip. Prinsip adalah ureueng Mu'tazilah atau prinsip Khawarij. Di ureueng nyoe, Allah wajib neupeubuet jroh hamba. Salah satu daripada paham nyoe adalah paham nyang dipahami lé Abu Hasan Asy'ari sebelum kemudian pinah dari paham nyang diikuti ayahanda diri, yaitu Abu Yasin Jubai, pinah kepada Nabi dengan jalan Allah Taala. Bahwa dia adalah paham yang dipahami dengan diajarkan oleh Mu'tazilah, Allah wajib melakukan aslah hamba. Pada satu saat beliau adalah meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Taala sehingga menyong dengan Rasulullah, bahwa Rasulullah di belakang menjaga agama. Pokok persoalan pertama dunia pulang balik bak tempat yang jauh kepada Rasulullah adalah ditanya dalam majlis beuet, apa? Meunyoe wajéb peugöt jroh lé Allah Taala keu hamba, lôn tanyong beliau. Lhèe droe ureueng satu keuluwarga, adék, abang, abang. Adék tuleueng, abang teungoh, abang tuha. Abang mak tuha, mak syiek, ubena tinggai. Hana meusaboh. Lôn tanyong bak abang, pane keubah tuha, finnar. Jaweueb Hasyim Jubai, finnari, lam neuraka. Pakon? Karena ibu mak syiek. Abang nyang keudua adalah kira-kira ubena peuet tangan, meusapeue hana tinggai, habéh mandum jroh bak donya, bah neukeubah dalam syeuruga, pakon? Karena amana wa amila shalihan. Adék nyang muda meuninggai ubit that, bah neukeubah lam syeuruga, pakon? Karena jih hana desya. Meunyoe jiteupeue lé aneuk nyang ubit, ataupun lé adék ubit, pakri bah, kiban jiteupeue. Abah nyang teungoh lam syeuruga tinggi, hana ibadat. Meunyoe lôn peugah hana teutamong, ya Tuhanku, ikah hana hék, ya. Hana, ikah hana hék. Pakon hana payah lôn, Allah geubri ngon abang, lagèe abang, kon dapat ngon abang lôn. Nyang meunan nyan peue jawaban? Apa? Paléng nyang keudua, di abang nyang neumui that Tuhan nyoe, pakon lôn lam neuraka, maté ka. Adak lôn peupaté lôn nyoe ubeut bèk lagèe abang teungoh leupah corona, nyang lam syeuruga keu gana lôn, kiban jaweueb Tuhan. Dan nyang dia beusi, cara kah nyoe, memang nyoe seperti lôn nyoe. Banyak orang nyang kira wajéb umat tamong di Allah Taala, hana peue, hana peue tinggai ubeut. Rayeuk tangan tu, hana teucok wasiet, neupeubuet ataupun neupeutangan tu. Nyang mana di na le ureueng meuninggai wasiet hana teucok ubeut, padum na le ureueng punya tangan rayeuk dan sejai ubeut hana rayeuk. Nyang mana itu Allah hana wajéb peugah aslah. Hana wajéb peugah aslah dan salah. Berkesimpulanlah dalam keyakinan Ahlus Sunnah, Allah hana wajéb peugah salah dan aslah. Tetapi aslah dan salah itu satu keharusan di Allah. Dia tadi, jeuet, ha. Meunyoe pih Nabi ureueng